din makelak a marigrigat. Panagtalon ti adda a pagbiagan mi. Adda dagiti gundaway nga damagan da kami di teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugiak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee na. Di mo't nabayagan ngayong bagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo't tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mi kinitatangyaw. Mabalin mo't ti agpromisori na utsaan ka day. Promissory not manan. Nakababay na lang. Anda kay kumati nakababay iti dayta June eh. Kuha tatang. Kababay ti agpromissory note kunam. Apay, dakas ayat aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makauawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas ta ti panagsungsungpat mo anak ko. Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagtagibasitan ti pagtataudan ti pagbiagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga agbalinak tumit naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgid na trabaho. Iti kasta. Diyak tumaitulat kada kayo. Ne, June, agsubli ka dito eh. Ay na, bay amon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo nakadino kasano ti kinapatag dagiti mannalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi taket nga ro ti pagtrabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. Lawan dagiti mannalon, at daya ka ng dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain-initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abadaw ken uniformay. Ay di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami jay. Ang awan ka di ti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod iti nagrekyar kayo. Aging ga itata nagdurpuskan. Nasaysa at siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta. Makabayad ak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunod kanak ko? Malading itanak laeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday ta kay maneng. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan da kon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka itayawan. Awagan na kaminto inton makadanon ka iti Manila. Wen, anang. Sige, mapanakon.
permi abhara ti panawan nita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nangatong aminan jay inay. Matutid anong uminom ka pa'y lakay. Agyam, anak, bakit? Imbagak mat ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10. Aglinong ka pa'y. Talagang amin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kat may sa masapul at dubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon, ti inaudi nga anak ta. Wan mat kit di alakay. Imbaglaangan tadamat ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong itigastusan di atin Ay, wun gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa'y mat nga rudlakay? Ay, kumusta nga tamot ang anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipaglading itak na Dilya. Tuni ba raw? Nakaragrag sa lady kalman. Ngamin, ag-graduate ka nun, tinaudi nga anak yun. Kamaudyanan na, at tanto ka nun anak yu apulays. Hanggang mong kastoy mo, tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit, ti barukong na. Iso nga intaray ko adakos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawin me, kat mailungon gaya man. Naatake iti asawa. Nana Dilya. Nana? Junay. ano tinapasama ka ni Tatang? Ay, panawan kayo pa dito, Nana Dilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyag yu ijay Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparig na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan ag-text kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kaya't ama-amuan nyo ti kasasaad mi jay. Iti kasta, saan kayon nga agdanagkan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawa in balasang ka. Wananang, adda nga min nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan naman tinagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kukumit idin ni Sofia, ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Diyak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti mastrakan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyang timalas iti biyag na. No saan kumaanad daan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niyo. Nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay.
Kabalak mo tabiyagan dagiti aginak. Junay, impod no amin ni Nancy ti amin kanya. Ah. Di ka kumanagulpot pa'y anak ka. Nanang, Saan kayon nga agsubli ijay Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Diyak kayat yagdaan dito eh. Imbag akmat idin ka na kayo. Nga iti uray ka ano man. Diyak tun agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam apulos asaan kayo ang nagsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumustakan. No imawag ka wano nag-text ka. Ah, Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marikna na tirikat ang mapaspasaram. Nga uray at dakay ti adayaw. baka wanandak nanang. Tinagibasit ko ti kinamanalon nyo. Ay, Inbayin ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Hindi na padasak ti rigat ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinagumkan ka ti amam? Idida mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na madlaeng, at talagaan narigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laeng nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit de, taumanugot ka. Dakayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Uwan sir. Adang min na panan ni mami na. Urayan nyo labitan, sir. Nag-CR la ti anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iti talon. Nakapitpitak pa ikit titisakak. Di na magkultay, dagiti ubing. No niya ti trabaho, dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia, ti muna nang itayag iti iman na. Ha? Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Ha? Imbaga na ti kasta sir. When sir, proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan, a proud cat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyaman nga rod sir. Rabiin, apay ati kapay na maturog. Kung nati teacher ni Sofia itay. Proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da. Amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Oh, apay nagsangit ka nga eh. Kas jayak mat iti. Ket proud akmat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik. Aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan nga agbisin ti pamilyana. Anag saksakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Diyak ang puno apa, diyak nakita na kita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko, ana. Anaragsakak aman nalon ti amak. di man kinunan ni nanang.
Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatid na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw, ken nadalus at trabaho. Ubingak pa'y kat pag-aayat kon ti agdengdengeg kadag iti drama iti radyo. Isu nga naragsakannak idi nakitak nga addagaya men drama ita iti YouTube. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas nga amok a makaibati iti adal kadag iti padak a dumdumngeg. Ketapno nalawag ti amin rugiak nga ruden ti agsalaysay. Manal ka talaga. Anay ko, Uncle. Aping agsipat kayo nga. Di ka may sursuro. Kita ang tinamayam iti kabarbaro Apollo shirt ko. Apong ka di anangina da ito'y Apollo, ha? Ano ka diti polo yung Uncle? Tadamag na pailangunan ano. Umay ka man. Anay ko, Uncle. Anay ko. O niya, nakita mo, timan siya iti polo kung sipat ko iti rupa, ha? Apay, anya ka di manan tibidok ngay naramid na ita babae. Kita naman siya ang tininginan, Apollo. Sika talaga. Anay ko, Auntie Juliet. Anay ko. Dahil dati rumpagkan ka. Dadailam amin na gamit dito'y palay. Ay, manal ka talaga. Pasensya kayo, Auntie, Uncle. Diyak matinggagara mamansyan ti pulo ni Uncle ngayon laba. Kaya po iti na tiyangay na ramit mo. Saan ka mga itagag malam? Anya? Hoy, Lani! Ha? Ada ka di pang ibaunam kanya, manang Mariel? Natural! Isu nga rod ngay nayaban ka. Plancha am to bisti daktar umwara. Wan manang. Ay aguray ka. Una umpay gayam alinisan ti banyo tapno makadigos akon. Ha? Kabayatan ti panagdigos ko, plancha am tumetten ti badok. Naawatam? Sige manang. Okat, anya pay lang ter aramidem ngay, kartengam ti aggunay. Ah? Ay, wan manang. Wan. Juliet. Bilbilangan man ang ti kwarta nga adda dita volta. Ay na, nagganas at talaga bilang-bilangan, Romeo. Panagrik na kat nakabalas akon kin ni Agnes. Gaputan na ilakutan titawid na a house and la. Manipod itibak nang nga ikit mi. Ay na, nagdakkel tinaglakwanta, Romeo. 10 million ko naman. Talaga mata nakabalas kan. Gaputa na tayo matan. Di magan siya kapsat mo. Idinto ta si ka, kat agbibiyag ka atun niya, gapoy titawid na ngayon lakota. Gusto ka, Romeo. Kansan lang nga na ita. At dapay iti puder pati menel nga anak na. At dalangarodan katulong tayo at dapay kwarta tayo. Daddy, Mami, apay no ibang kuyo lang handay ta kwarta. Intun kwan, takawon tupay nila ni Dagita. Ay sus, saan to mapasamak dayta, Marieli, ha? Saan ba't ama ka nila ni ti silet me? Ken Maysa, da kami lang ni mamim ti makamoy ti password da ita vault. Di kagda nagiha. Ibang kumintumat lang intun mauma akon amang bilbilang. Mami,
Ag out of town tayo manmot nga rod. Total, adumot ti kwarta tayo. Malaksid iti naglakwan nyo iti balay kan lote day di Ante Agnes. Adupay dagiti alahas kan kwartaan alayo iti balay da. De, huwag nga agpaiso, Juliet. Tapno ag-relax tayo, mate. Ay, nabsok ka mo lang ka, Dela. Naibalasang ka, oh. Wen Lolo Doming, Ah. agyaman unay iti panangpakan nyo kanyak, Lolo. Masyan kami ngamin kan kalani. Al-alilahan da ka lang aroden ti ikit kan ulitag no. Di da ka pa'y pakanan iti husto. Ay, punda ti kinuna ni Jonas. Iso pinayapan ka, kaputa amok nga wan dagiti kambalay baw. Ulitak manen ti agyaman kada kayo, Lolo Doming. Jonas, naimbag kayo pa'y. Oray di nakapkapin kat mariknak ti panangisakit yung kanya. Apay ngamin nakagurgura na kalaunan ni Nana Juliet. Ay, dakkel ngamin tiguran ni Auntie Juliet kini Mami. Kuna ni Mami idi, nangrugi ti panangguran ni Auntie Juliet kan kuana. Gaputa dakdakkel ti intad ti ikit da atawid kan kuana. Ngam ni Auntie Juliet. Ay, una yan. Apal kentawid gayam ti makagabaw. Angam, saan aron pangiraman na kanina na Juliet itigura na iti day di mamim? Saan ka di lolo? Ay, uwi na paw. Ay, kahit asino nga tagnanagad itan iti sigo na palayaw. Awanan Lolo. Ngamin, inlakon ni Auntie Juliet. Anya? Agraman dagiti kwarta ken alahas ni Mami. Innalada amin. Ay, kay rumbang lang ko mga pagadalin da kamit, ah? Tadama gayam kadakwada ti tawid mau. Hoy, Lani, idulin mo to'y nanganan mi ka ni Mami. Wan man ang Mariel. Anya pa'y lang timulmula katam dita. Ah, ay, kwa Auntie Juliet. Adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Kaya't ko kumati agadal iti umay apa nag-enroll, Auntie. Agasem, nagngatumatan ti arapaap mo, Lani. Mabalinak met nga agadal manang Mariel. Ngamin, addakin ni Auntie Juliet tinaglakwan ti balay ken lote mi. Naa. Kastamat ang dagiti kwarta ken alahas day di Mami. Ah, Kontrabida. Anay ko, Auntie. Apay asipatendak manan. dayta ti maalalam. Manakibiyang kan tumat ngamin. Awan bibiyang mo kadagiti naglakwak iti sanikwayo. Aramidak ti kayat ko. Gaputasyak lang ti dakarbangan na kadagijay. Nawatam. Auntie, kukwami dagijay. Sani ko day di Mami. Ikandak kumamat atap no makaadalakmat. Talaga ka di addi ka pa'y lagtal na. Anay ko, Auntie. Apay nga sipat kayo. Gusto ko man, anay ko. Juliet, nakapareserba ko iti tiket. Kaya nakapabukak mo iti hotel para iti panagbakasyon tayo di Palawan. Ay kat nasayat nga rod no kasta, Romeo. Manungay nga aldaw ti imbagam iti hotel apagturukan tayo. 5 aldaw tayo ijay. Isumot ti kayat mo, sana ya. Nasayat nga rod no kasta. Ibagak nga rod kini Mariel. Tapno maisagana na matan dagiti rumbang nga isagana na. Iti kasta masapa tayo interbigat. Kasanon di ka nakam, ang mga notakawad na ti kwarta tayo ti Volt. Di ba't dumawdawat kan ka iti pag-eskwela na? Iti aramidak. Santo matakaw nila ni ti kwartata. Kan mamaminsan matan amapukaw iti matang tayo. Day lani. Siyak ti makamo, Romeo. Anya. Apay anaramid kanyak daytoy ni Auntie Juliet. Kaslasaan nakaanakan ti trato na kanya. Impupok nakit din dito'y balay kabayatan ti panagbakasyon da.
Nagalas ti ugali ta. Kasanuak pa itan. Masapo lang makaruwarag dito eh. No makaruwarag, jakton agpakpakita kadakwada. Total, didakmat lang ibilbil lang ang kabagyan da. Jonas, apaw. Apay lolo? Awan gayam di tadakil abalay da Romeo ken Juliet. Ha? Kasano nga mo yung lolo? Nakasaritak ti maysa kadagiti karuba da. Di ko na, hindi pa'y kanukalma na pimanaw dagiti agasawa ken ti anak da ni Mariel. Ha? Nilani nga lola. Sa dinutehan na. Jak pa'y nakita nga agpaiso manipod idi kalman. Ay, uwin nga raut. Ay, nangangagpaiso ni lanay. Ay, mabit lang lola. Awagak ti cellphone na. Ay na, sapay lang kumata makasarita. Iti kasta, mamuantan o sa dino di ayan na. Uwan lolo, mabit lang. Hello, Jonas. Imbaglangan timawag ka. Lani! Idi kalman ka kumaping awagan. Ngamawan ngamin load ti cellphone ko. Kasta ka di. Namuan ni lolo. Ngawan ka no danana Juliet kan tatarom nyo. Agraman ni Mariel. Sa dinutehan mo. Impupok dakdam ti dito'y balay, Jonas. Anya? Impupok da ka ko nam? Wan, aging gaita, jakpay nang dangan. Pangasim, tulungan na ko, ma. Unay mo tanda ka, Jay. Awan konsensyada. Ala, di ka danak. Tulungan da ka. Dumawat kami titulong iti barangay. Tap na makaruar ka dita. Kat, nag-enjoy kamot lang ka di iti bakasyon tayo, Mariel, iha. Siyempre, Mami. Enjoy na enjoy. Sobra. Sigurado nga umapal nila ni kanyak no ibagak amin dagiti inaramid tayo. Ay, awanan ti umapal ken ka iha. Ngamin, sigurado anatayan itibisin ni Lani. Anya? Husto ni Daddy, iha. Awa na pulos imbatik amakan na. Apay ngamin aya akayat yun amatay ni Lani. Di pa'y kat maawanan tayon iti katulong. Okay lang, day ha. Adumat di tati maala katulong. Ti importante, kat saan nan amaala dagiti kwarta anaala kon madipod iti inana. Uwan nga ron. Ay, apay Romeo. Ay, ti mapaspasama. Ay, kumput kayo. Awan ti preno ti lugar. Agyaman ak unay iti tulong yo, Jonas. Lolo Doming, gapo kada kayo, nairwardak dagiti pulis iti dayti apalay. Ay, naramid mila ti rumbang balasang kao. Ita, saan da ka na maulpitan danana Juliet kan tatarom nyo? Adda pa yan sangun da kaso. Gapo ka dagiti inaramid da ka. Day, adan sa awag maulan eh, apaw. Cellphone mo sa matyagun unay. Ah, ay, mabiit na ang lolo tasong bata. Hello? Wan, siyak nga rod. Anya ka diti maipay ko, sir? Ha? Pulis? Anya? Daan ti Juliet? Na disgrasya? Kit natin nagda iti deras? Makipagladingit kami, Lanay. Lolo Doming, oray no kasano ti kinadakas dan ti Juliet kanya. Nasakit lahat na tinapasamak kadakwada. Nang rona kat nagigiddan damat langkit din anatay. Saan daman na nakapagbalbaniw. Nalabit. Aging galangan di tatibiyagda, basang.
Kaya na mabalay na napasamak ti kasjay. Taplano ti Diyos, tapno agkibos meten ti kinaulpit na ka. Kaya tapno makaginawa ka meten, balasang ko. Gapu iti ipupusay ti ikit ko kan ti pamilyana na isubli matla ang kanyak ti kwarta nga inagumanda. Inusar ko daytoy ang nag-eskwela aging ga nagturpusak. At damatan bukod ko a pamilya kat agnanaed kami ita ditoy Canada. Daytoy man ti padas ko a Jactopulos malipatan. Toy pagayam mo, Lani. Jakon agpalpaligaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko launay, apa idrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinatao. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakapsat. Ngam awan na talgad at trabaho, dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon, dagiti dadakkal mi, dagiti daduma akakapsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat akapsat ko. Isu ni Manang Irene, ngam nasdaawak iti may sang aldaw, gaputa iti agriingak awanan daytoy. Manipod idi, awanan ti sabali akit daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ay, nagsakit man tan ti likod ko. Ay na, makabanog man naglinis dito'y balay. Oh, kanya daytoy. Ibalang ka din daytoy. Ay uwan manong, ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman dayta eroplano aday ta manong, ay naibalang mo daytan, nadadaal matlaangan, isupay anak kawara dita. Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang dayta nga ay ayam ta papanawad ta kayo iti amayo diti balay. Apay ka di, mama. Kitain nyo, nadadaan to pa yun. Kitain nyo, aglatlatin, iti kinabayag na, dito'y kabinet. Ay, basta, di yung pakibiyangan dayta kunak manan. Bayan nyo lang dita. Mama, kagat-gatang milaang iti baro a kabinet. Nagalasmet akitaan no ikabil dita dayta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan yung kami napuy-puyan ah? Ha? Dayta, di magbagak ka na kayo. Sana ka po ta makagatgatang kayon kadagitinginginahan naghamit diti balay kat kastan ti aramitin nyo. Basta ibulang yulatan dagita taan nakagawaan. Saan matakasta pa pa? Kastoy nga mi. Oo, nuad damang ibulang kada kayo iti daytoy. Diyon kamten ti aghawit diti balay. Lipatan dakmeten, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumad ngamin patpatsyad. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti dayta nga ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Dayta ti sana nga mo. Ngamin, anda kano iti bakna nga balong agpursunada kani manang nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta at gastusan da. Anya? Manipo di nanpulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko na, mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita.
abangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitilimatawan ngam iti amayo. Isumit lagayam, adi na kayat nga ibelang dadya nga ayam. Ngamin, inted dadya iti kapsat na. Wen, ngamin dayjay laangan ti remembrance na iti manang na. Api nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo ang madakdakamat ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang muray no sana madakdakamat tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga wandal daw asaan na malagip ti kamsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan no mabalin tayo ang mabirukan, babaan iti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko matanday ta. Mabalin ti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay mat-amot ti apelyedo na. Iso a medyo narikan. Kan may sa. Sigurado apakat maten ni Auntie Irene. Ang mga nawan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni Papa. Wano dagiti daddo mapay akakapsat na. Wan nga rot, mama. Ay, jakman apo. No daduma, mapampanunot ko pa'y din. Nga abangan no natay madan. Amangan no kastamot laang ti aday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni Papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan madagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, atoy kitaam. Nan, kita man. Di mat ni Papa dayta iti ubing pay. Wan nga paiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na iti ubing pay. Di daytan ti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na itati kabil ta. Amangan no saan a mailasin ni manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinaginad tayo. Birukan na kadimat. Saan siguron, manong? Anya? Nataltal na ngamin tibiyag ko na awan ka. Kastagayam, ha? Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamo. No sikat mapukaw, alaag tila dawam iti high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, adabangs ko a 2 inches. No, apay mat kami na kayo babae. No, mapurpurin kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din, manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasanungay. Anya ti damag iti panagsapsapulyo kanimanang Irene iti Facebook. Awan mat nga rod, mama. Talo abulanin asap-sapulan mi. Ngam awan mat nakita ni. Inyaramidan min iti Facebook ni Papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kandat tumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaangan, tasaan tayo pa'y ngayong pagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo gitdin. Ni, at da umaw-awak. Sino nga taga ito Sinungay tayo ta? Sige, sumbata mo na. Agoray ka. Saan ko nga account tinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa da ito Sumbata mo na, darasam. Anya ngay dayta. Kaya't yung asawan. Ni manang Irene ka din dayta. Wait. Atal na kayo tasong batahon. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale.
lang nervyos ang matan. Relax, Mama. Saan mo't ata kayo tikapsat na? Anay ko. Apay nga agkatil kayo ngay. Pudno man. Saan ka di? Kabababada lang kano itibas. Sino ngay tikadwa na? Manong, Uy, diyan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga tita. Tapos agkita dan kin ni Papa. Ay nga nang nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito eh. Sus, kamat. Agsangsangit ka, katawan ay matlaan. Ay na. Oo, tita, makasangit matan ni Mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngayon pati sana makasakit? Manong, nasurok ka 40 years, adi na nagkita kin ni Papa. Ha? Atay tanan. Isudan na kiti sumungat. Oh my gosh! Isudan nga pa Manong. Daniel. Manang Sandra. Oh, ading ko. Nice meeting you, Sandra. Kasamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas da unay kin ni Papa. Wan nga ro dading. Si kakadi ti asawa ni William. Wen, manang. Siya nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak iyo. Wen, manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing ingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata ken agong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman ang iti Diyos. Kabaudyanan na, nakita kayo banlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga agina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anyaya ti aldaw ita. Lunes ba ita? Apay, at akademisa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad dat tao, di taruar ti balay. Ako Papa. Kastoy ngamin. At sinukon mi ijay terminal. Terminal? Asino kumangay mat, ti sinukon nyo? Kwa Papa, agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Kasjay, Papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pailahan nita. Sige, nagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawad na kayo pa dito, ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko na ma, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di Papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, Auntie. William, Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene kunam dayan. wan natin ko. Siya ngaroon ni Manang mo, Irene. Manang Irene. Sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kita.
Kita ang tisiting iti baba ti makanawan na matak. Diyos ko, sika nga may sumanang Irene. Kasano? Kasano anak kadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Diyos ko, hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bibiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak ta nagkita tamat langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lako ni tatang? Nagdalawag, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Heso asan kayon asinapol, gaputan agputangak, amangan no ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan, tanam muna iti ni Papa. Konduktor ti bus nga agturong iti norte. Ay, nasayat met ni Rodno kasta. Ay na, kasla sa anak pailaang amamati, nga dakan iti sangwanak. Amakit-kita ken makasarsarita kaitan manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ating ko. Naggagadabi man anang sapsapol kanya iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no dikat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. Agkakaingas da kanungamin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak iti nagimbakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat pa ma. Auntie Irene. Manipod ita. Saan tanton nga agsinaapulos. William, ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, manang Irene. Agyaman na kada kayo, anak ko. Agyaman hak. Gaputa nagkita tamit laangan. Iti kinabayag ti panawan. Apanagsinata, manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso kan kaunggak. Agluplupyas aragsak tinariknak iti daydi agundaway. Kamaudyanan na nagkita kami matlaangan kanimanang ko iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak iti ket inaldaw nga kaslaat da mapukpukaw iti kinataok gapu iti panagsinami iti nga agkapsat. Ita uray agin na dayo ti pagnanadan mi, kanayon lattamet ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay kumamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawadan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakanak kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat iti kinaunday ti panawan a panagsinayo. Ket ita
nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal akararagyo, iti maysa ken maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.